A lu ai manam, ya dahpawt gaw nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga ndai, ngu ai daw langai hku na wenyi n-gun atsam chyawm la ga. Mahte a laika daw kaba 5 kaji 14 kaw na 16 du hkra hti na, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai, bum ntsa e de ai mare hpe shinggang lu na n rai. Pyengdin hpe shadu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai, pyengdin shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga ai ni nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, nanhte a man e, nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun mu law. Yesu gaw anhte hpe nhtoi hkum tai na, nhtoi htoi ai ni tai na matu shi tsun nga ai. Nang gaw, dai majaw shi nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai madai, ngu nna tsun ai. Dai jang he ndai jum hte nhtoi a shai ai lam gaw, jum gaw tun mat, hkawng mat, chye timung, nhtoi gaw dan leng nna htoi tu nga ai. Jum gaw, shi gaw sha-ip nna amu galaw ai. Nhtoi gaw asan brang lang amu galaw ai. Ajum gaw kata kaw, kata de amu galaw ai. Dai majaw anhte gaw shamai ni hpa ni shadu yang, mu mu chyim yu na hte chye ai, yu na n chye ai. Dai majaw jum gaw mu mada lu ai hku na shi gaw amu kaba galaw dan nna, nhtoi gaw shinggan de amu galaw nga ai. Ndai ajum gaw ading tawk n re ai hku na shi gaw kabu gara shiga hpe, ndai, dai hku, dai kabu gara shiga hpe shi gaw shabra ai wa rai nga ai, dai ahkang aya shi lu ai. Nhtoi hpe rai jang gaw ading tawk, kabu gara shiga hte matut mahkai ya ai. Ajum gaw anhte a asak hkrung lam hku na madun tawn ai amu rai nna, nhtoi gaw anhte a sharin shaga ai ga hkaw tsun dan ai lam hte, madung tawn nna galaw ai amu re. Jum gaw hten run ai hpe hkum shingdang lu ai, rai timung, n hten n za mat hkra, hten za lam hpe n galai shai kau ya lu ai. Rai timung, nhtoi gaw shut ai lam hpe shadan shadawng ya ai hta n-ga na, dingman tengman ai lam hta gara hku hkawm ra ai, ngu na sharin shaga na lam madun karum ai wa rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, ndai kasa Pawlu shi a hkaw tsun ai lam ni gaw nhtoi jahtoi ai lam rai nga ai. Shi a asak hkrung lam, jam jau jam hkau hkrum ai ten rai timung, shakut ai, kabu gara shiga asak hkrung lam hta shi madun dan ai htawng rawng timung, pawt singdawng n re ai sha, Hkristan asak hkrung lam hpe shi atsawm sha madun hkawm ai. Dai majaw shi gaw jum mung re ai, nhtoi mung htoi ai. Dai majaw dai ni anhte mung jum mung tai ra ai, nhtoi mung htoi ra ai. Ndai kasa laika ga nhpaw gaw ai, Luka gaw kaning nga ka da ai, nga jang e, shi a kabu gara shiga hpe galaw dan ai hte, sharin shaga wa ai yawng mayawng a lam shawng na laika hta ngai hpajang da sai, nga gaw, Yesu a sharin shaga ai lam ni yawng tsun da ai lam, Hkristu a amu gaw galaw ai hte, ga shaga ai hte rau asak hkrung ai hte sharin shaga ai lawm ra ai, ngu nna anhte dum ra ai re. Dai majaw, dahpawt manam, anhte nhtoi hkum tai ga, ngu ai shaloi, maga mi daw, jum mung tai ra ai. Anhte a akyang lailen, sat lawat hte ma nhtoi htoi ra ai. Kabu gara shiga lam hpe n-gup hte mung Yesu a lam tsun dan ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa ra ga ai, ngu nna, dahpawt mungga ndai ram n-gun jaw ai hte hpungdim da ai, Karai chyeju kaba sai.